Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé Arsebispu Edgar Pena Parra vizita Muzeu Rezisténsia Dili. Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé Arsebispu Edgar Pena Parra vizita Muzeu Rezisténsia Nasionál Dili, kinta-feira, loron 22 fulan Setembru tinan ne'e. Arsebispu Edgar Pena Parra apresia estabelesimentu Muzeu Rezisténsia, tanba timoroan sira bele konsege memória no istória nasaun. Estou muito contente de poder fazer esta visita, onde pessoalmente, mas os timorenses podem conhecer a memória do país, podem conhecer a história do país. Um povo que não conhece a história própria é um povo que não se conhece a si mesmo. Portanto, é muito importante, invitamos a todos os jovens timorenses a conhecer a própria história, especialmente aqueles que lutaram, aqueles que sacrificaram a vida para a liberdade, para a democracia e para a independência que hoje o povo de Timor-Leste pode desfrutar. Isto sempre as grandes liberdades e a independência é fruto de grandes sacrifícios. Povu ne'ebé la koñese nia istória rasik, mak povu ne'ebé la koñese nia an rasik. Tanba ne'e importante tebes ba joven timoroan atu koñese istória, espesialmente koñese sira ne'ebé luta no sakrifika an ba liberdade. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu Muzeu Rezisténsia, Amar Antonino Batista Alves, rekoñese Sua Eminénsia interese tebes atu koñese Timor-Leste nia istória luta ba independénsia. Tuir ha'u-nia akompañamentu ba vizita ida-ne'e, Sua Eminénsia nia vontade tomak, interese tebetebes, hakarak koñese prosesu tomak ne'ebé ke ita Nia mós sente kontente ho vizita espesiál husi Sua Eminénsia, Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé, Arsebispu Edgar Pena Parra. Tanba hetan grasa no bensaun husi reprezentante Vatikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post.